Swrangsalo 11 Teliamura Maharanipur constituency ni wngwi returning officer ni thani nomination bwlai yapharkha Tipra Motha bodol ni wngwi batainai Utpal Debbarma. A salo Chakmaghat Barrage amchaini simi kotor rally khlaimani yagulo nomination bwlai yapharkha batainai Utpal Debbarma. Bwskangni ADC chongbarino twiwi hasteni joto thwngkwrwng bodolno nomination bwlai yapharkha nomination ni paithak salmario. Abo hai kheno swrangsalo khatung tongthokni bisingtwi 11 Teliamura Maharanipur constituency Tipra Motha bodolni batainai Utpal Debbarma returning officer no yapharkha nomination bwlai. A salo nomination bwlai yapharnani swkang kaisa rally khlaijakha. A rally paimani yagulono candidate rok returning officer ni thani nomination bwlai yapharkha. Nomination bwlai yapharmani yagulo Tipra Mothani batainai Utpal Debbarma kwbang vote mari baino kwplai wngnai hwnwi. আমার কোনো ডাউট নাই, তিপ্রা মথাই government form করবে। আর আপনারা দেখবেন, এই মাসের, সরি, এপ্রিল মাসের 21 তারিখের ভিতরে আমরা সব কিছু গভর্নমেন্ট ফর্ম করে সব কিছু শেষ হয়ে যাবে। I mean, we'll form the government. আচ্ছা, এই যে 11 মহারানীপুর তেলিয়ামুড়া কেন্দ্র থেকে বিজেপি প্রার্থী যে বিল্লু জমাতিয়া দাঁড়িয়েছেন, তো আপনি কি মনে করেন যে, মানে, কতটুকু আপনি প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতে পারবেন ওনার সঙ্গে? শুনেন, প্রথম আমি ওনাকে উইশ করতে চাই all the best. আমি মনে করি উনি ওয়ান থার্ড ভোটও পাবে না এই জায়গাতে, যেভাবে আমি এখানে আজকে দেখছি। শুনেন, উনি অনেক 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 দিন ধরে উনি এখানে আসে, কিন্তু আমি তো প্রথমবার আজকেই আইছি। আজকেই আসার পরে যদি অত হাজার হাজার লোকে যদি বার হয়, আমি আশা করি যে যদি আমি 2 সপ্তাহ ফিল করি, তাহলে এটা ডাবল হয়ে যাবে। Bwskangni ADC chongbario Tipra Mothano tei waisa haphango achuknai hwnwi a salo khatung tongthokni bisingtwi nomination bwlai yapharkha Tipra Mothani batainai. Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.